Moin, jo ech spillen haut rem Mario Sunshine an ech wëll net direkt vill schwätzen an zwar direkt ufänken. Jo et ass rem eng Zäitchen hier säit ech lo dëse Part an letzte Part, also den Ofstand zwëschen den zwee ass rem bësse grouss. Den hei huelen ech lo op während der Chrëschtzäit respektiv no der Chrëschtzäit an viru Silvester voilà. An jo Fänke mer direkt un mam véierte Kapitel. Viru steet, ech hunn den Numm net gelies, Kettenhund-Katastrophe. Scho rëm also. Mee jo, ech si frou, datt mer elo endlech hei rëm weider, respektiv ech weider man. Ech hat halt rëm esou vill an enger Session gespillt, datt ech da rëm gutt een, zwee Méint net méi gespillt hunn. Mee ech sinn nach dran, soe mer esou. Heescht, dass do keng, kee Skill-Issue bei mir. Hoffen ech mol. Ähm. Jo. So. Äh, mol kucke wat hien hei seet, I guess. Hey du da, wir haben hier noch ein anderes Problem. Das Ding ist größer als alle anderen zusammen. Es ist angekettet und wir sind noch in Sicherheit. Wenn es sich losreißt, sind wir in ernsthaften Schwierigkeiten. Ich meine noch. Der Halter hat stets Brandwunden an den Händen. Ein Jammer. Mee jo, well mer elo grad déi Chrëschtzäit sinn, mengen ech wënschen ech jidderengem deen de Video nach kuckt och nach schéi Feierdeeg an ee gudde Rutsch. Sou sinn ech op der gewonnener Säit an jo, respektiv nëmmen nach gudde Rutsch, well an Feierdeeg, mee awer keng Chrëschtzäit méi. Ok, wéi maache mer dat elo? I guess einfach Waasser op hie schéissen? Tada, gefixt. Eine Kette schéin of Kill. Aua, oh mein Gott. Ich war jetzt mal. Ah, wie sieht das denn aus? Bei mir ist Flo roueg. Also, kind of. Was sind Sie dazu? Können die mir helfen, please? Hallo. Nicht ansprechbar? Hallo. Meine Mama macht mir Angst. What? Hä? Si, mee déi wëll net mol schwätzen. Hallo? Äh. Ja, I don't know, dann einfach hei. Okay, mir net hei sou eng komesch. Also, warte mal. Ist, ist die Narbe denn normal? Und jetzt laber méi roueg. Ja, wann ich op dat Kräiz do schéissen, dann ass se méi roueg. Heescht, äh, jo. Zätenabsle. Oh. An duerno fänkt er erëm un. Okay. Wéi es ihm zu heiß scheint er durchzudrehen. Ja, dat kann ech verstoen. Geet mir och sou. Okay, dat heescht, wann ech den esou man. Und dann? So. Hm. Net wierklech wat hei. Muss ich wirklich die ganze Zeit lo Wasser op hie schéissen oder? Nee. Muss halt wann op sprangen. Keen Damage. Okay, ja, da kréien ech keen Damage méi. Und doch halt Tischen einfach so überall. Oh. Okay, warte, ich kann also echt mal Wasser nofüllen. Oh, da ist gar kein Wasser mehr. Okay, vielleicht hängt das domat zesummen, ich weiß net. Ähm ja, hei war iwwerall Waasser, hä? Okay, das ist actually so der Pfeil. Mario, hast du schon ein Wasserfass benutzt? Nicht, dass ich weiß. Kann ich aber. Oh, heiße Quellen oder sowas. Ah. Wat seet en dat lo? Man direkt ze verwirren, das sinn net prett dofir. What do you mean mat Wasserfass? Wat sees du dozou? Das muss unter uns bleiben, aber das Wasser des Geysirs, es kommt aus dieser großen Pflanze dort und es sieht, wie soll ich sagen, unsauber aus und befleckt unseren Ruf. Dabei ist es so sauber wie das Quellwasser und auch gut. Das zeigt, wie wichtig das Erscheinungsbild ist, denke ich. Eng Pflanze. Ech gesi lo, ech ganz dohanne gesäit een Kinderpark, also Parco Fortuna? Jo. An fir déi Pflanz. Wat, war déi Palm schon ëmmer do? Nee, ne? Äh, was lo? Okay, warte, dat ass mir e bësse suspekt, muss ech zouginn. Was siehst du dazu? Ich warte genau auf den Moment, in dem die Frucht wächst. Okay, mee dat ass komesch effektiv. Okay, waart, ech kuck mer dat mol un. Oh, fail, fail, fail. Nein. So, okay, waart, ech muss hei Triple Jump hikréien. Ah, wat soll dat? Also bestimmt net gen obwohl, vielleicht komm ich nach. Oh, nevermind. Mee dat ass wierklech komesch. Maybe halt wann ech irgendwie d'Waasser erëm hei zréck. Ech warte, ich erwarte den Sonnenuntergang, weil die Quelle sich dann füllt. Das ist immer bei Sonnenuntergang. Opiat hat es so eilig. Und du? Der Palmagasi ist super heiß. Äh, ass da net. Ech gi guer net méi eens awer da. Äh. Okay, wat? Na, ech muss enker kucken, wat hie lo seet do. Das müssen wir uns bleiben, aber das Wasser des Geistes kommt aus dieser großen Pflanze dort und das sieht unser Wasser mit Flecken so, das ist wichtig. Wat soll unsauber ausgesehen? Probieren einfach mal darauf zu kommen. Ja, ich meine, das war nicht falsch. Ech mengen dat ganzt huet halt awer eppes mat den Ketten ze dinn, well jo ech kucken dann iergendwéi erop ze kommen. Ech dem gëtt ze waarm, ech muss en iergendwéi hikréien, datt e genuch Waasser ofkritt, I guess. Nee, wat war dat dote, Mann? Ah nee, waart, mam Seilbett komm ech easy erop, sou. Deen och. Ma deen am Prinzip och. Yes. Waart, lo stinn ech dach ganz uewen, ne? Ne, normal net. Ech wëss net, ob dat... Dat sollt net sou sinn, mengen ech. Uh. Hm. Irgendeppes kappen ech net. Hä? Was siehst du dazu? Ja, stimmt, am Anfang, immer, wo wir do waren, war et däischter. Im Schatten ist angenehmer, als du dir vorstellst. Was willst du? Gib mir es zusammen. Hast du. Oh. Ech muss him halt irgendwie Schied man. Hä? Hm. Ich bin außer mir vor Wut. Böser Ketten. Ich sollte anstatt ihn zum Geysir mich abkühlen. Ech muss hien wahrscheinlech irgendwie bei de Geysir brengen, mee ech weess halt net wéi, well ech kréien hien jo net lass. Moment, eppes falsch. Wow. Es scheint, er meidet dich, Mario. Er mag das Baden nicht. Hat de Pech, mir hunn de mat. An ech muss wahrscheinlech wird erëm déck waarm do ginn. Ja, das war lo. Nee, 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 nee. Hallo, kill of. Obwohl am Fong leeft de grad richteg, mee egal, ech sinn awer mat hinne. Oh, not good. Hey, komm mat. Oh. Lästeg. Egal, geschwënn hu mir en do, wou mer wëllen. Nëmmen hei rüber. Hey, okay. Aua. So. Allez. Kee Bock dat nach eng Kéier ze maachen. Komm her. Nein! Nee, Mann. Allez, komm zréck. Ah, das ist so lästig, Mann. Gut, das ist einfach okay. Einfach Gold ginn. Cool. Nice. Ah, dat war witzeg, mee keng Ahnung, et war halt irgendwie net virgesot, wat s de maachen. Also ech hat scho geduecht, dass de safe eppes domadder muss maachen, sou. En plus well et jo och e Sound gemaach huet, wéi ech eng Stomp, also drop gestampft sinn, sou, mee keng Ahnung, war irgendwie och e bëssen onpräzis. Mee bon, weider. Hm. Ech freeë mech op déi 100 Coins. Do si gespannt, wéi eng Missioun dofir muss maachen. Mee bis dohinner nach das Geheimnis der anderen Seite. Okay, do ass den Däich op d'mannst. Ah, da muss mer erëm erofgoen. Okay, Yoshi gouf do gewisen an hat drop. Ah, dat hei muss ech safe maachen fir 100 Coins. Also duerno halt natierlech. Okay, mol kucken. Ech kann mol kucken, wou dat Yoshi ass. Dat Yoshi ass do. All ausgewichen. So. Hallo Kleiner, das Dorf bereitet sich auf das jährliche Popkusfest vor. Sogar wir Rentner kommen langsam in Stimmung. Hey, oder oh, bevor ich es vergesse, ich bin nicht der Bürgermeister. Wenn du ihn suchst, er ist wahrscheinlich bei dem gelben Pilz. Sichen ech en do irgendwie net. Ech brauch nëmmen eng ähm, Ananas. Gelber Pilz, war dach irgendwo, ne? Da, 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 da. Uh. Bald beginnt das Pappesfest, Yippie. Alle sind sehr aufgeregt, nicht wahr? Okay, ja, stimmt. Aber ech fannen déi safe dohanne bei dem enge Bam. Ananas, right? Déi muss ech... So. Dessert. Ähm. Also mal net méi vum Yoshi all gesopp oder wat passiert wann ech de Ground Pound man? Alle Yoshi, du kanns doch méi wéi dat, what the fuck? Aber ech kann doch och so. Okay, soss wäert kritesch ginn. Mee dat wär och ontypesch gewiescht fir mech. Mee ech hunn eng Idee. Ech muss hei ënnergoen a mech net vun deenen erofhiite loossen. Oh, cool. Okay, kann ich nach flotter springen? Okay, das kann ich nicht machen. Drei. Oder geht lo net drëm, Münzen ze stierwen? War erëm kloer. Bon, anerersäits, op d'mannst hu mer elo schonn e Clue, wat mer maache mussen. Anerersäits rëm, keng Ahnung, mir mussen iergendwou do erof an da musse mer iergendwou do eng Schein siche goen. So, wir müssen auch noch sichern. Aber das hier wollen die komisch Dings da. Do. Äh, was war das für ein Frucht? Ich weiß nicht. Oh, ups. Well déi. So. Wann an den Dreieck fir eng Blue Coin ze kréien, mee dat huelen ech einfach net an. Ich muss sowieso net an all Welt zréck fir d'Bonusscheinz an d'Blue Coins, heescht dat ass zimmlech egal. Ech hoffen einfach am Yoshi ass richteg, mee wann si dech scho weisen, da muss et jo bal sou sinn. So, no deene ganz ontypesche Fails sinn ech lo erëm heihinner gaang, well ech d'Zäit och net onbedéngt sou verschwende wëll. Ähm, jo. Déi One-Ups do besuerge mech iergendwéi. Also, zwee bei dräi? 4? Ah, dat ass safe e Scam. Right? Nee. Do sinn esou vill One-Ups. Okay. Oh, why not? Déi aner ginn ech mat 100 ech wëll net nach eng Kéier stierwen. Do kann ech lo fortsetzen, right? Okay. Ah. Dat hunn ech mir scho geduecht. An hei wäert ech lo nach eng Kéier stierwen. Do ass dach déi, déi... Oh, One-Up. Do wënne se net esou vill One-Ups. Dat hei ass anscheinend... Dat hei ass och eng Schein, virun där ech schonn e bësse Schiss hat. Ähm, ech hu geduecht, déi géif mir eréischt méi spéit kommen. Dat ass déi, wou d'Leit dech werfe mussen. Du muss oppassen, op vu wéi eng Richtung du si uschwätz, well du soss einfach tot bass. An dat soll anscheinend halt mega sou onfair an random sinn, wéi si dech throwen. Ech lo einfach riicht op en zougoen. Okay. Dat wäert safe net ze schwéier sinn. Okay, hei muss ich dann oppassen. De klenge float bestimmt net so weit wie de groussen. Hey, ich muss oppassen, fir de grousse richtig unzeschwätzen. Okay, das ich muss lo warten, bis sie sich ëmdréint an dann. Okay, okay. Okay. Dat gouf also gemengt mat mega random, well ja du kanns halt hier Throw Range net richteg aschätzen. Also du kéints halt schon, mee sou sou Gedanke mécht sech keen. Okay, ech hunn elo slightly riets ugeschwat. Okay, dat okay. Egal, dat ass net schlëmm. Okay, ech muss hei oppassen. Do misst jo goen. Äh. Okay. Hä? Ech, ech stoung literally virun him. Anscheinend virdrun, do wann ech all Kéier sou One-Up géif erëm zeréckgewannen, wär awer scho cool. Blo Schëld. A villäicht wann ech am Fong. Hallo Mario! Okay, ech kann net op dem Ground pounden. Okay. Wéi Liewen hunn ech nach? 11. Okay, riicht aus. Egal, bei dem kann ich net verkacken. Mhm. Die machen mir lo schon Angst. Nee, dee klengen, nee, man, ech trauen dem klengen net. Ech wëll deen net uschwätzen. Villäicht huet e mech och sou random geheit, well e sou, well ech vun hannen ugeschwat hunn, ech weess et net. Okay, wat dat heescht elo wierklech riicht op en zougoen. Nee, wat, okay, wat ech war enk, ech wëll net erëm stierwen, well dat do war wierklech mega random, wéi dee mech geheit huet. Okay, sou. Ongeféier wann e beim Schëld ass. Nee, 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 ech stierwen sou kromm, ech stierwen sou kromm. Dat ass jo scho wierklech Bullshit, not gonna lie. Wéi soll ech iwwerhaupt an deen dru kommen? Well sou lues kléngt en awer attraktiv am Fong fir sech deen ze gönnen. Oh mee hanno stierwen ech nach enker während ech de siche wëll goen. Dir ass theoretesch egal. Okay, dat ass okay. An dech schwätzen ech un, wann s du ongefähr hei stees. Ja, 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 ja. So, anstatt. Ech sti souguer slightly nach kromm, well d'Mauer zitt. Okay, dat war actual Betrug, like ech sinn einfach laanst geslidet. Ech war literally bei der Mauer an du sinn ech einfach nach weider gerutscht. Dat kléngt lo schon nerveg. Dat heescht, ech muss wierklech vun hei aus uschwätzen. Souguer nach e bësse kromm. Mee dat wäert doch. Ok, mir gesinn eis wann ech do sinn. Also ee Wonner ass geschitt, ech sinn hei. Ähm, mee elo stierwen ech safe awer wéinst dem doten. Saach ass, ech mengen ech schwätzen e bësse méi vu virun. Ech gam, well du kanns halt am Fong, du muss einfach gamblen sou. Ok, waart, ech muss mech wierklech mega riicht stellen. Ech muss. So. Bitte, bitte kill mech net. Bitte, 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 bitte. Okay, ech liewen nach, ech liewen nach. Nee, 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 geht fort. Aua, aua, aua. Einfach zieh dich einfach. Ich weiß nicht, ob ich den brauche. Mich killen einfach. Oh, die respawnen ja. Ah, okay, ich verstehe also, was Schwierigkeit soll sinn. I mean, wann se all killen, si botheren sowieso net deelweis mat mir. Dëpp, dëpp, dëpp. Okay, hien ass... Okay, dat heescht, se einfach nëmme schwéier se, well Géigner do sinn. Oh, nee. Please, kill mech net. Merci. Nee, Mann, wat soll dat dote lo? Okay, d'Schein. Do probably secret shine. Oh Mann, ech wëll sou stierwe lo. An dat do ass fir One-Up. Mee do ass d'Secret Shine. Ah, mee déi kréint ei well spéider wann en halt als das so wann e spéider an 2D als an 2D Sections an no Flood Section äh, geet, wann du halt gemeet hues, da kriss de den Flood net méi ofgeholl, well mir wäert déi an Kapitel 7 nach enker Mario Morgana halt zerklappen an dono kréie mer ëmmer lo den Flood. Oh mäi Gott. An dono kréie mer halt ëmmer de Flood fir d'Sektioun, esou datt se vill méi einfach sënn. Heescht mer kënnen, well mer hu jo literally kee Waasser, heescht mer kënnen him dann net hëllefen. Heescht Secret Shines kënne mer wierklech net maachen, soubal mer alles gemaach hunn. Ech muss lo einfach gamblen, datt hie mech net ëmbrengt. Okay, dat mech, ech muss hien ongeféier, okay, hei hunn ech op mannst eng Referenzlinn. Anscheinend gutt Referenz. So. Jo dach, dat do ass optimal. Please kill mech net. Guter Herr, bitte helfen Sie. Mee wat soll ech da maachen? Och fir mat NPCs ze schwätzen ass sou domm gemaach. Wann den A eréischt sou spéit kënnt. Ass normal dat ech halt an den Nirvana geheit ginn. Wann ech réischt dann drécke kann, wann heen schonn do hallef laanscht ass. Oh mäi Gott. Egal, wann ech dat heiten iwwerliewen, dann ass am Prinzip easy. Bitte, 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 bitte. Dat ergëtt kee Sënn. Ech verstinn dat net. Okay, mer gesinn eis awer erëm, wann ech beim letzte Throw sinn, well dat do ass mer e bëssen ze blöd. Okay, sou, hei sinn ech rëm. Gutt ze wëssen, datt een de Launch Angle selwer an der Loft net beherrsche kann. Dowéinst sinn ech halt virdrun och deelweis egal wéi geflunn. Mee ech kann de Launch Angle am Fong zimmlech gutt kontrolléieren, heescht. Sou. An dann no lénks halen. Nein, oh mäi Gott! Oh, ja, mir gesinn eis geschwënn rëm. Ey, kënnt, hie kënnt. Elo, elo awer. Okay, wäert ech wäert op hie sprange fir en ze stunnen an Anführungszeichen. Egal, egal, dat ass machbar, dat ass machbar. So, no lénks, no lénks. Oh mein Gott. Optimal. Perfekt. Oh mein Gott, wat e Bullshit. Mee jo, virun där gouf ech halt, ass halt och ëmmer wou d'Leit gesot hunn, jo déi do ass Cancer, sou. Mee ah, et gëtt Schlëmmeres. Déi ass och nerveg, mee am Fong et geet. Sou, muss ech iergendwéi bësse richteg ustellen an da klappt dat. Jo. Bon, ech géif soen, elo kënnt awer keng Shine méi, dat maache mer eréischt am nächste Part erëm. Jo, dann erëm Merci fir d'Kucken an mir gesinn eis dann déi nächst Kéier, wou mer weidermaache mat Chapter, war et 4? Dat wëll ech net enk an nokucke goen, ech wëll net gäre Fake News verbreeden. Ne, esouguer schonn Chapter 6, ups, geet awer fix. Mee jo, dat heescht an deem Chapter gesi mer eis erëm an dann, jo, bis nächst Kéier.